ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ သူရသတိဂါထာတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သုရသတိ စံ မေ mātā, mātā စံ မေ သုရသတိ devī anukammaṃ upādāya paññā dehi me Thuratati devī, dhanaṃ dehi me Thuratati devī, lābhaṃ dehi me Thuratati devī, bhogaṃ dehi me Thuratati devī, pīyaṃ dehi me Thuratati devī, siriṃ dehi me Thuratati, sukhaṃ dehi Thuratati devī. Anantārīpisodhanaṃ me Thuratati devī, sabbasiddhiṃ dehi me Thuratati devī, sabbadhanaṃ dehi me Thuratati devī, mama vikake okamā dehi buddhasāsane tiṭṭhātu tiṭṭhātu. လိုရာပြည့်မောကြရာ ပေါင်းရဲ့ စိတ်တရုပ်စုံ ပြည့်စုံကြပါစေ။ စီးပွားလာဘ်လာဘများ ဒီရဲ့အလား တိုးပွားနိုင်ကြပါစေ။ စိတ်ကကြံတိုင်း လိုတိုင်း တောင်းတတိုင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ ဘေးရန်အပေါင်းမှ ကင်းဝေးစေသော ယန္တုနိမိတ္တဝမင်္ဂလေ စ ဂါထာတော်။ ဘေးရန်အပေါင်းကိုနှင်သောဂါထာတော် ယန္တုနိမိတ္တဝမင်္ဂလေ စ အယော စမဏဗောစကုဏဿ သတ္တော pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. ယန္တုနိမိတ္တဝမင်္ဂလေ စ အယော စမဏဗောစကုဏဿ သတ္တော pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. ယန္တုနိမိတ္တဝမင်္ဂလေ စ အယော စမဏဗောစကုဏဿ သတ္တော pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. ကံပွဲကံစဲအောင် သိဒ္ဓိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ ဘဝဆက်ဆက်မှ ကုသိုလ်ကံစွန်းဖြင့် ကောင်းမွန်မြင့်မြတ်သော အခြေအနေသို့ တက်လှမ်းနိုင်စေသော ကံပွဲကံစဲအောင် သိဒ္ဓိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Atthi devatā mānesa akusalo pākaṭo mataṃ. Idaṃ puññaṃ sāmi devatānaṃ dukkhārasa. Tena puññānubhāvena sabbarogā vimuccantu, sabbabalā vimuccantu, sabbasokā vimuccantu. Tesaṃ mettānubhāvena laddhā lābhā bhavantu me. Laddhā bhogā laddhā sukhā bhavantu me. ဆင်းရဲကင်းဝေးချမ်းသာတော်မြတ်ကြီး။ Dissahi me ca ratanaṃ gehavatthe ca bhojanaṃ. Tadaññepi yathāsiddhaṃ mā bheyaṃ dānamesina. Natthi te vāsanaṃ dukkhaṃ, dehi te vāsanaṃ laddhaṃ. Tasmā natthi te dehi te mā me hotu bhavābhave. Manussānaṃ paṭigamma devānaṃ piyyabhojanaṃ. Vatthānaṃ bhogā ca me hontu parivārāti sundarā. သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañtasahasake piṃsatisahasāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vāḷukā gaṅgā naḍḍā nibbuta jinā, Tesaṃ dhammissa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave nikkantarāpi vinassantu asesato. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ဂါရာတော်မြတ်ကြီး၊ ဒဏ္ဍသိဒ္ဓိဂါရာတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dakkhindeva mahārājā sabbe honti samāgamo, tānaṃ pālesi saṅghassi nāthaṃ vibhūsaṅgamo. Sabbe yeva samādeṭṭha sabbe kumbheṭṭha sannavassataṃ, saddhammaṃ viññāya seyyo hoti napāpiyo. Jayanti ve rājā raṭṭha sujitā dosarī, yampi jayaṃ uppatti taññassa domanassañca uppatti. Taṃ no vessāmi bhuvendeyāti dhammañca duyye paṭhaviñca duyye vāyaṃ samuttassa tadā huduyye tato ve duyyatayaṃ vadanti. Satthiñca dhammo satthiñca rājā. Arahaṃ bhayī anāsayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ dibbūvasamaramaṅkaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. တောင်ပြည်လာဆရာတော်ဘုရားကြီး ယုံကြည်ယုံနဲ့ ဆိုးညံ့မြတ်မှ ပြည့်ပြောင်းစေသော ခံစားတတ်ကောင်းစေသော ကာလတော် အနေက သတ္တသမ္ဗုဒ္ဓ ဥပ္ပန္နပရဏာသက မမ တိတေ ပရိတန္တု ရက္ခန္တု တေ မမ သတ္တ သုခဝံ သတ္တဓမ္မ ဒိဋ္ဌန္တု ဟတယေ မမ အမေ ဧတေ ပါလယန္တု သုခန္တု မမ သတ္တ သမ္ဗုဒ္ဓါနရဟန္တော တေဇဝန္တော တတော သတော တေယမံ အသေ ပရိတ္ထန္တု ပါလယန္တု မမ သတ္တ ဤတောင်ပြည်လာဆရာတော်ဘုရား ဤဂါထာအကျိုးကို နေ့စဉ်မပြတ် နေ့စဉ်မပြတ် အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်၍ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေး ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ သုရတတိဂါထာတော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သုရတတိ စ မေ မတ မတ စ မေ သုရတတိ devī anukammaṃ upāhātāya paññā dehi. Me Surattari devī dhanaṃ dehi. Me Surattari devī lābhaṃ dehi. Me Surattari devī bhogaṃ dehi. Me Surattari devī viraṃ dehi. Me Surattari devī siriṃ dehi. Me Surattari sukhaṃ dehi. Surattari devī anantara antarāyī pisodhana Methuṃ rātrī devī sabbaṃ dehi, methuṃ rātrī devī sabbaṃ dehi. Methuṃ rātrī devī mama āvigāge okāma dehi. Buddhasāsane tiṭṭhatu tiṭṭhatu. လိုရာပြည့်မောကြရာ ပေါင်းရဲ့ သိတ္တိယုတ် သုံးပြည့်စုံကြပါစေ။ စီးပွားလာဘ်လာဘများ ဒီရဲ့အလား တိုးပွားနိုင်ကြပါစေ။ စိတ်ကကြံတိုင်း လိုတိုင်း တောင်းတတိုင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ ဘေးရန်ပေါင်းမှ ကင်းဝေးစေသော Yandunnimittamaṅgalañca ကာလတော်၊ ဘေးရန်အပေါင်းကို နှင်သောကာလတော် Yandunnimittamaṅgalañca အရော သမဏ မောသကုဏသသတော pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittamaṅgalañca အရော သမဏ မောသကုဏသသတော pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittamaṅgalañca အရော သမဏ မောသကုဏသသတော pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. ကံပွဲကံစဲ အောင် သိဒ္ဓိဂါရတို့မြတ်ကြီး၊ ဘဝဆက်ဆက်မှ ကုသိုလ်ကံစွန့်ဖြင့် ကောင်းမွန်မြင့်မြတ်သော အခြေအနေသို့ တက်လှမ်းနိုင်စေသော ကံပွဲကံစဲ အောင် သိဒ္ဓိဂါရတို့မြတ်ကြီး။ Atthi devatā mānasā akusalo pākaṭo mayā idaṃ puññaṃ sāmi devatānaṃ dukkhārañca. Tena puññānubhāvena sabbarogā vimuccantu, sabbamalā vimuccantu, sabbasokā vimuccantu. Tesaṃ mettānubhāvena laddhā lābhā bhavantu me. Laddhā bhogā laddhā sukhā bhavantu me. ဆင်းရဲကင်းဝေးချမ်းသာတို့မြတ်ကြီး။ Tejayime ca ratanaṃ gehāvāse ca bhojanaṃ. Tadaññepi yathācittaṃ bhāveyyāmha dānamesinā. Natthi te vāsanaṃ dukkhaṃ, dehi te vāsanaṃ tathā. Tasmā natthi te dehi mā me hotu bhavābhave. Manussānamatikkamma devānaṃ piyyabhojanaṃ. Vatthā bhogā ca me hontu parivārāti sundarā. သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadanti bhūtā jinā, tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ အဖိုးတသိန်းထိုက်သော နတ်ရှင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး၊ ဒဏ္ဍသိဒ္ဓိဂါထာတော်မြတ်ကြီးတို့ကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမည်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dakkhindeva mahārājā sabbe honti samāgamo, dānaṃ baleti saṅghāti nāsambhi bahusaṅgamo. Sabbe yeva samādahetha sabbe kumbheṭṭha sannavassataṃ, saddamaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti vippassa ratā sucittā dosariyampi jayaṃ upādi, sanissa dhammo na jayaṃ upādi, sanno vessāmi bhūyadeyati. Dhammañca duyye padaviñca duyye bāyaṃ samuttassa sadā hu duyye tato ve duyyatayaṃ vadanti. Saddhiñca dhammo asaddhiñca rājā. Arahaṃ pahīnājayaṃ sugataṃ amitvirajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ dibbūpasamarāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. တောင်းပြီးလား ဆရာတော်ဘုရားကြီး၊ ယုံကြည်ယုံနဲ့ ဆိုးညံ့မြတ်မှ ပြည့်ပြောင်းစေသော ခံစားတတ်ကောင်းစေသော ကာလတော် အနေက သတ္တသမ္ဗုဒ္ဓ ဥပနပရဏသက မမ တိတေ ပရိတန္တု ရက္ခန္တု တေ မမ သတ္တ သုခဝံ သတ္တဓမ္မ ဒိဋ္ဌန္တု ဟတယေ မမ အမေ ဧတေ ပါလယန္တု သုခန္တု မမ သတ္တ သမ္ဗုဒ္ဓနရတော တေဇဝဏ္ဏော တတောသတော တေယမံ အသေ ပရိတန္တု ပါလယန္တု မမ သတ္တ ဤတောင်းပြီးလား ဆရာတော်ဘုရားဤဂါထာအကျိုးကို နေ့စဉ်မပြတ် နေ့စဉ်မပြတ် အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်၍ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါ